Herkese merhabalar. Tek Batik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nora. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı yeleğin çalışmasını yapacağız. 3 parça olarak ördüm yeleği. Arka ve 2 ön olarak. Yanlarda ve omuzda dikiş var. Buzlu cam modelini kullandım yeleğimde. Çok kolay bir model. Bu yeleği yeni başlayan arkadaşlar sizler de çok rahat örebileceksiniz. Şimdi ölçü vermek istiyorum. Beden genişliği 24,5 santim. Bu genişleyen bir model. O yüzden farklı bedenlerde öreceğiniz zaman da normal başlamanız gereken bedenden biraz düşük biraz eksik örerseniz sayılarını daha doğru olur. Çünkü esneyen bir model. Boyu da omuzdan itibaren 28 santim. Tam 0,6 ay ölçüsünde oldu. Hem kız hem erkek bebeklerinizde örebilirsiniz. Arkası da şu şekilde. İp olarak kartopu Cotton Love kullandım. Kartopu Cotton Love 100 gramda 330 metre uzunluğunda pamuklu bir ip. Siz de 100 gramda 330 metre uzunluğunda herhangi bir iple örebilirsiniz. 3,5 numaralı şişle ördüm ben yeleği. Benim elime o şekilde uygun oluyor. Siz de kendi elinizin sıkılığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. 4 numaralı şişe uygun bir iple örerseniz aynı sayılarla ördüğünüzde 1 yaş ölçüsünde olacaktır. Başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abonelikler ve videolarımı izlemek ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Hatta beğendiyseniz başlamadan hemen beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Takıldığınız, anlamadığınız bir şey olursa yorumlardan bana sorabilirsiniz. Evet, eğer hazırsak hadi başlayalım. Klasik ilmek atma tekniğiyle şişime 35 ilmek atıyorum. Ön bedenden başladım. Her iki tarafta aynı şekilde başlanacak. Şimdi normalde ilk ilmeklerimi örmeyeceğim ama ilk sıra olduğu için ilk ilmeğimi de örüyorum. 6 tane düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Sonra bir ters bir düz tek lastik örüyorum. Bir ters bir düz bir ters bir düz. Bu şekilde sıra sonuna doğru ilerliyorum. Bir ters bir düz bir ters. Sıra sonunda 2 4 6 ilmeğim kaldı. 6 ilmeğimi de düz örüyorum. 1 2 3 4 5 6. Şu anda ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 3 4 5 6. Sıra başında ve sıra sonunda 6 tane ilmeğim ön yüzde de arka yüzde de hep düz olarak örgü boyunca devam edecek. Şimdi sırada düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Lastik olarak devam ediyorum. Sağ bedende, sol bedende aynı şekilde başlayacağız. Sadece tek tarafta ilk olacak, diğer tarafta ilk olmayacak.
Onun dışında belli bir yere kadar her iki tarafta aynı devam edecek. Bu sırayı kesmeden devam edeceğim. Tek lastik örüyorum. Etek kısmını örüyorum şu anda. Ön bedenin. Evet, sıra sonunda 2, 4, 6 ilmek kaldı ve 6 ilmeğimi de düz örüyorum. Arka yüze geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Sırada ters ilmek var. Ters. Düz ilmek var. Düz. Bir ters. Bir düz. Şimdi ön yüzde bu sırayı tamamladığımda 2 diş haroşa oluşmuş olacak. Toplamda burası 6 diş oluncaya kadar etek lastiğini bu şekilde örüyorum. Lastik kısmı tamamlandı. 2, 4, 6 haroşa sırası örmüş oldum. Buradan da sayarsak eğer 11 sıra, arkalı önlü sayarsak 11 sıra lastik örmüş oldum. Şimdi artık bu sırada hem ilk iliği açacağım hem de model kurmaya başlayacağım. Şimdi burası benim sol bedenim. Şöyle göstereyim. Bu da sağ. Her iki tarafta aynı. Hiçbir farkı yok. Sadece farkı sağ ön bedeni başlarken birazcık ip bıraktım kenarı dikmek için. Sol ön bedeni başlarken ip bu tarafa denk geldi. Buna ip bırakmadım. Bunu da arkayı örerken ip bırakacağım. Onunla dikeceğim bu tarafını da. İki tarafı da aynı şekilde başlıyoruz. Her iki tarafta 6'şer tane haroşa var. Şimdi ilk sıradan başlıyorum. Dediğim gibi bu sırada hem model kuracağım hem de ilik açacağım. Yine ilk 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bu başta ve sondaki 6 ilmeğin arasındaki ilmekler model ilmeği olacak. Model ilmeğinin ilk sırası ters. Zaten 2 sıradan oluşuyor model. Çok kolay bir model. Daha kolayı yoktur bence. İlk sırada bütün ilmeklerim ters. Sıra sonunda ben ilik de açacağım. Sol bedende olacak çünkü benim ilikler. Evet. Modelin birinci sırası ters. Şimdi kenar ilmeklerime geldim. 1, 2 düz ördüm. 1 doladım. 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1, 2. Döndüm. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeklerini örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden aldım. 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasını öreceğim. Kolaylık olsun diye özellikle lastik kısmını bir ters bir düz lastikle başladım. Çünkü bu sırada bir ters bir düz öreceğim. Düzleri düz öreceğim, tersleri ters öreceğim şu alttaki sıraya göre. Yani şu anda bir tane tersle başlıyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde tek lastik olarak başlarsanız
Sırayı takip etmek daha kolay olur. Evet, sıra sonundaki 6 ilmeğe kadar bir düz bir ters devam ediyorum. Burası modelin ikinci sırası ve dediğim gibi 2 sırada model tamamlanıyor. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 sıra ördüm ve model tamamlanmış oldu. İlk sıradan belli olmuyor model. Şimdi yine 6 tane kenar ilmeğimi örüyorum düz. 2, 3, 4, 5, 6. Aradaki ilmeklerimi ters örüyorum. Modelin birinci sırası. Şimdi belli olmaya başladı model. Bir sonraki sırada daha da belli olacak. Bu model birazcık kendini açan bir model olduğu için başlarken çok geniş tutmamaya çalışın. Bir de şiş numaranızı kalın tutmayın. Evet, modelin birinci sırasını ters örgüyle tamamladım. Yine 6 tane ilmeğim düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arka yüze geçtim. 6 tane düz ilmeğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve modele geldim. Düzler belli. Aradaki ilmekler de ters olacak. Bir ters, bir düz. Çok kolay bir model. Herkes örebilir. Özellikle başlangıcını da aynı şekilde tuttum. Yani ön bedende her iki tarafta aynı. Arkayı da aynı şekilde başlayacağım. O yüzden çok fazla şey yok. Ayrıntısı yok. Çok fazla detay yok. Çok kolaylıkla herkes örebilir bu modeli. Bir düz bir ters örüyoruz. Düzler o alttan itibaren düz olarak devam eden ilmekler. Aradaki ilmekler de ters. Ve 6 tane düz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, model bu şekilde. Ön yüzde bütün ilmekler ters olacak. Arka yüzde bir düz bir ters olacak. Düzler düzler üzerine gelecek. Aradaki ilmekler ters olacak. Ve ilk ilmeğimizi 2, 4, 6 diş sonra açmıştık. Şu anda 2 diş oluştu ilikten sonra. Toplam ilik araları 8 haroşa sırası olacak. 8 haroşa sırasında 3 tane daha ilik açacağım. Toplam 4 ilik olacak. Şimdi bu 4 iliği tamamlayıp geliyorum. Kol altına kadar ördüm. 1, 2, 3, 4 tane ilik açtım. İkinci ilikten sonra da 2 diş haroşa örmüş oldum. Buradan saydığımda toplam 32 diş var şu anda. Artık kol ve yaka kesimlerine başlıyorum.
Yine ilk 6 tane ilmeğim düz olacak. 1 2 3 4 5 6. Bir tane düz ilmeğim olacak ve bu düz ilmeği arka yüzde örmeden alacağım. İpimi içeri alıyorum ve 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna doğru ilerliyorum. Ön yüzde bütün ilmeklerim ters. Model örmeye devam ediyorum bu kısımda da. Sıra sonunda 9 ilmek kalıncaya kadar ters olarak örüyorum. 2 4 6 8 9 bir tane daha öreceğim. Evet, sıra sonunda 9 ilmek kalınca 2 ilmeği birlikte ters olarak örerek bir tane de buradan kesmiş oldum. İpimi dışarı alıyorum, bir tane düz örüyorum. Bu ilmek arka yüzde örülmeden alacak ve 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. Arka yüze geçtim. 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. İpimi içeri alıyorum. Ön yüzde düz ördüğüm ilmeği arka yüzde örmeden alıyorum. Tekrar ipimi dışarı aldım. Şimdi şurası düz ilmek olacak. Demek ki bu ters olacak. Bunu ters olarak örüyorum. Ve bir düz, bir ters. Sıra sonuna doğru ilerliyorum. Bu modelde ön yüzde örerken yanlış ördüğümüzü çok anlamayabiliriz. Ama örgü bittiğinde eğer bir kayma olursa düzgün görünmeyecek ve hata hemen belli olacak. Hata yapıp yapmadığımızı bu arka yüzden çok rahat anlayabiliriz. Bir düz bir ters çok net görünüyor model. Evet, bir düz bir ters sıra sonuna doğru ilerledim. En son düz örmüştüm. Şimdi ters örüyorum. Buradaki ters ilmeği de örmeden aldım ve 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. Evet, birer tane eksiltme yapmış oldum. Ön yüzdeyim 6 tane düz. 2 3 4 5 6. Ön yüzde düz ördüğüm ilmeği düz örüyorum. İpimi içeri alıp 2 ilmeği birlikte örerek bir tane eksiltme yaptım. Yine sıra sonunda 9 ilmek kalıncaya kadar ters olarak örüyorum. İki, 4, 6, 8, 9. Evet, sıra sonunda 9 ilmek kaldı. 2 ilmeği birlikte örerek bir tane kestim. Düz ilmeğimi ördüm ve 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. Artık ön yüzde omuz hizasına gelinceye kadar
6 değil 7'şer tane düz ilmek olacak. Başta ve sonda 7'şer tane düz ilmek olacak ön yüzde. Arka yüzde de 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6 düz. İpimi içeri alıyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Sırada düz ilmek var. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna doğru ilerliyorum. İkişer tane kesmiş oldum. 2 sağ taraftan, 2 sol taraftan. Bu şekilde her ön yüzde hem yakadan hem de koldan eksiltmelere devam edeceğim. Düz. Ters ilmeği örmeden aldım ve 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. Evet, 4 kez daha hem yakadan hem koldan eksiltmeye devam edeceğim. Şu anda 2'şer tane yaptım. 4 tane daha yapacağım. Toplam 6'şer tane eksiltmiş olacağım. 6 kez kol tarafından, 6 kez de yakadan eksiltme yaptım. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Burası sağ beden, burası sol beden. İki taraf şu ana kadar birebir aynı şekilde örüldü. Sadece bu tarafta ilik açtım. Eğer siz bu tarafta ilik açmak istiyorsanız buradan açarsınız iliğinizi. Burayı başlarken dikmek için kenarda ip bıraktım. Bu tarafta arkada bıraktığım iple dikilecek. Buraya kadar aynı. Bundan sonrasında bu kısmı da nasıl yaptığımı, nasıl kestiğimi göstereceğim. Şimdi artık sadece yakadan eksiltmelere devam edeceğim. Şu anda şişimde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 23 ilmek var. Artık sadece yakadan eksiltmeye devam edeceğim. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düz ördüm. Ters örerek ilerliyorum. Yakaya doğru. Evet, şimdi yakadan bir tane yine bu 2 ilmeği, şu düz ilmekten önceki 2 ilmeği birlikte örerek bir tane eksiltme yaptım. 7 tane düz. 1 2 3 4 5 6 7. Arka yüze geçtim. 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6 düz. İpimi içeri alıyorum. Bir tane örmeden aldım. Bu ilmek düz olduğuna göre şimdi sırada ters ilmek var. Ters örüyorum. Düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Ne kadar kolay değil mi? Bir düz, ters ilmeği örmeden alıyorum. 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. Evet, yakadan bir tane daha eksiltme yapmış oldum.
Tekrar 7 tane düz örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 düz. Diğer ilmeklerim ters. Evet. 2, 4, 6, 8, 9 ilmek kalınca 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane eksiltmiş oldum. Bir tane düz örüyorum. 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daha doğrusu buradaki eksiltmeyi yaptıktan sonra ön yüzde 7 tane düz örüyorum. Bu şekilde şişimde 15 ilmek kalıncaya kadar sadece yaka kısmından eksiltmelere devam edeceğim. Her ön yüz. Yaka eksiltmelerini de yaptım. Şu anda şişimde 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 ilmek var. Bu 15 ilmeği de artık omuz hizasına kadar örmeye devam edeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz, 1 ilmek ters ve 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ön yüzü bu şekilde öreceğiz. Arka yüzü de 6 tane düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 düz. İpimi içeri alıyorum. Bir tane ilmeği örmeden aldım. Bir düz. Tekrar ipimi içeri aldım. Ters ilmeği örmeden aldım. Ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, bu şekilde omuz hizasına kadar örüp artık bitireceğiz. Evet, omuz hizasına kadar ördüm. Şimdi şu son ilikten sonra 2 haroşa sırası örmüştüm. Ondan sonra kol ve yaka kesimine başlamıştım. Buradan itibaren sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 haroşa sırası boyunca örmüş oldum. Şimdi artık örerek kesme tekniğiyle ilmeklerimi keserek kapatıyorum. İlk ilmeğimi de örüyorum. İkinci ilmeği ördüm. İlk ilmeği üzerinden atlattım. Ördüm. Önceki ilmeği üzerinden atlattım. Başta da söylediğim gibi çok kolay, aynı zamanda da keyifli bir model. Zaten 2 sıradan oluşuyor. Çok fazla ön arka farkı da yok. Arada bir tane ters ilmek vardı. Onu ters örüyorum. Diğer ilmeklerimi de yine düz örerek yeleğin bir tarafını bitirmiş oldum. Diğer tarafı zaten ben ikisi aynı olan kısmını bitirmiştim. Şimdi kol ve yaka kesimlerine de başlamıştım. Kol kesimleri bitti. Yaka kesimlerini de şimdi yine birlikte yapacağız. Daha sonra da arka bedeni örüp bitireceğiz. Son ilmeğimi ördüm. Bir tane daha son ilmeğimi örüyorum. Ve ipimi kesiyorum. Bu tarafta ip bırakmama gerek yok. Çünkü arka bedende ip bırakacağım. Onunla dikeceğim omuzu. Evet. Gayet güzel oldu.
Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Evet, burada yaka ve kol kesimlerini yapmıştım. Kol kesimleri bitti. Şimdi artık sadece yaka kesimi yapacağım. Yakasını buradan bu kez bu taraftan keseceğim. Şöyle birleştirelim. Evet, buraya kadar örmüş oldum. Kol kesimleri bitti. Şimdi buradan yaka kesimini yapmıştım. Bu tarafı da buradan yapacağım. Şimdi 6 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeğimi örmeden aldım. 2 3 4 5 6 7. ilmeğim de düz ve burada 2 ilmeği birlikte örerek bir tane eksiltme yaptım. Ters örerek devam ediyorum. Evet, düz ilmeğe geldim ve 7 tane düz. 1 2 3 4 5 6 7 ilmeğim düz. Arka yüze geçtim. 6 tane düz ilmek. 1 2 3 4 5 6. İpimi içeri aldım. Bir tane örmeden alıyorum. İpimi dışarı aldım ve bir düz, bir ters, bir düz, bir ters devam ediyorum. Bir düz, bir ters, ön yüzde düz ördüğüm, arka yüzde örmeden aldığım ilmek ve 6 tane düz. 1 2 3 4 5 6. Evet, tekrar ön yüzdeyim. Bir kez daha göstereyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 3 4 5 6 7 tane düz. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. Diğer ilmeklerim de ters. Yedi tane düz. 1 2 3 4 5 6 7 ilmeğim düz. Bu şekilde sadece önden eksiltmelere devam edeceğim. Şişimde 15 ilmek kalıncaya kadar. Şişimde 15 ilmek kalınca da buradan 15 ilmeğimi örerek devam edeceğim. En baştan sayalım isterseniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 53. 53 haroşa sırası olunca örerek kesme tekniğiyle keseceğim. Sadece bu tarafta dikmek için biraz ip bırakacağım. Omuzu o ipleri dikeceğim. Arka bedenini kol altına kadar ördüm. 59 ilmek başladım ve tıpkı ön bedenini kol altına kadar ördüğüm şekilde ördüm. Şurada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32. Baştan itibaren sayıyorum. İlk baştan itibaren toplam 32 haroşa sırası örmüş oldum. Şimdi artık kol kesmelerine başlayacağım. Birazcık yaklaştıralım. Yine 6 tane kenar bandı için ön yüzde de arka yüzde de düz olarak örüyorum. 1 2 3 4 5
6 ilmek. Sıradaki ilmek düz örüyorum. Bu arka yüzde örmeden alacağım. İpimi içeri alıyorum ve 2 ilmeği birlikte örerek bir tane burada eksiltme yaptım. Ve sıra sonunda 6, 7, 9 ilmek kalıncaya kadar ters olarak örüyorum. Modelde çünkü ön yüzde ters örüyoruz. İlk eksiltme sırasındayım. Sıra sonunda 2, 4, 6, 8, 9 ilmek kalıncaya kadar ilerledim. Şimdi 2 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. Bir tane de bu taraftan eksiltme yapmış oldum. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arka yüze geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi içeri aldım. Ön yüzde düz ördüğüm ilmeği arka yüzde örmeden aldım. İpim bu tarafta. Şimdi sırada bu ilmek düz, bu ters olacak. Demek ki bu ilmeği ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Sıra sonuna doğru bu şekilde ilerliyorum. Arka yüzdeyim. Sıra sonuna doğru ilerliyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, 2, 4, 6, 7 ilmek kaldı. Buradaki ters ilmeği örmeden alıyorum ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ön yüzdeyim. İkinci eksiltme sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek. Sırada bir tane düz ilmek var. Bunu arka yüzde örmeden alacağım. Ve ipimi içeri aldım. 2 tane ilmeği birlikte ters olarak ördüm ve bir tane eksiltme yapmış oldum. Ters örerek ilerliyorum. Ön yüzdeyim. İkinci eksiltme sırasındayım. Sıra sonunda 2, 4, 6, 8, 9 ilmek kaldı. Şimdi 2 ilmeği birlikte örerek bir tane de bu taraftan eksiltme yaptım. Düz ilmeğimi ördüm. Ve 6 tane de kenar bant için düz ilmek. Arka yüze geçtim. Yine 6 tane düz ilmeği örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İpimi içeri aldım ve bir tane ilmeği örmeden aldım. İpimi dışarı aldım. Şimdi sırada şu aşağıdan bakarak gidersek, çünkü şurada kesmelerde bazen değişiklik olabilir ya da bir öncekine bakabiliriz. Düz, ters, düz. Evet, bu ilmeğimi düz örüyorum. Bunu ters örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna doğru ilerliyorum. Arka yüzdeyim. Sıra sonuna doğru ilerliyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, 2, 4, 6, 7 ilmek kaldı. İpimi içeri alıyorum. Bu ilmeği örmeden alıp ipimi dışarı alıyorum. Ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, ikişer tane eksiltme yapmış oldum. Toplamda 5 bu taraftan, 5 bu taraftan eksiltme olacak. Şişimde 59 ilmek var. Eksiltmelerden sonra şişimde 49 ilmek kalacak. Evet, kol kesimleri de bitti.
5 bu taraftan 5 bu taraftan eksiltme yaptım. Toplam şişimde 59 ilmek vardı. Şu anda 49 ilmek var. Şimdi bu 49 ilmeği de ense çalışmasına kadar örüp geliyorum. Bu kol kısmında kesme yapmaya başladığımız andan itibaren sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 haroşa sırası örmüş oldum. Ön yüzde örerek sıra sonuna geldim. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde 6 tane düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz ilmek. Bir tane örmeden alıyorum. Bir tane düz örüyorum. Yine ipimi arkaya alıp bir tane örmeden alıyorum. 2, 4, 6, 8, 9 ilmek oldu. Sıra sonunda 9 ilmek kalıncaya kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Çok küçük bir omuz çalışması olacak burada. Omuz ve ense çalışması. Evet, düz örerek sıra sonuna doğru ilerliyorum. İki, 4, 6, 8, 9 ilmek kalıncaya kadar örecektim. 4 ilmek kaldı. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi de ördüm. Şimdi bir tane ters ilmeği örmeden aldım. Bir düz ördüm. Ters ilmeği örmeden aldım. 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ön yüze geçtim. Ön yüzde 7 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 düz. Bir ters. Bir düz. Ve diğer ilmeklerim yine düz. Sıra sonunda 9 ilmek kalıncaya kadar. Evet, bir tane düz ilmeği örüyorum. Bir tane ters ve 7 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Ön yüzde düz örerek geldim. 9 ilmek kalınca bir düz, bir ters ve 7 tane düz ördüm. Arka yüze geçtim. Arka yüzde yine deminki arka yüzde ördüğüm gibi örüyorum. 6 tane düz, 2, 3, 4, 5, 6 düz. İpimi içeri alıyorum, tersi örmeden alıyorum. Bir düz, ipimi içeri aldım, tersi örmeden aldım. Ve sıra sonunda 9 ilmek kalıncaya kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Evet, 2, 4, 6, 8, 9 ilmek kaldı. Ters ilmeği örmeden alıyorum. Düz ilmeği ördüm. Ters ilmeği örmeden aldım ve 6 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ön yüze geçtim. Ön yüzde artık ilmeklerimi örerek kesme tekniğiyle kapatıyorum. İlk ilmeğimi de örüyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. İlk ilmeği üzerinden atlattım. Ördüm ve önceki ilmeği üzerinden atlattım. Evet, buradaki ilmeklerimi zaten hep düz ördüğüm için yine düz örüyorum. Bu ilmeğim de düz.
Arada bir tane ters ilmek vardı. Ters örüyorum. Yine düz ilmeğimi ördüm. Bu kısımları da düz örmüştüm. Evet. Bu şekilde keseceğim. Bütün ilmeklerimi düz örerek sadece şuradaki iki ön yüzde düz, arka yüzde boş aldığım ilmekler var. Onların ortasındaki ilmeği ters öreceğim. Onun dışındaki bütün ilmeklerimi düz örüp bir önceki ilmeği üzerinden atlatarak bütün ilmeklerimi kapatacağım. Evet, arka beden ilmeklerini kapatıyorum. Son bir ilmeğim kaldı. Son ilmeğimi bir kez daha ördüm. Ve yine biraz ip bırakıp kesiyorum omuzu dikmek için. Evet. Arka beden de bitti. Şunu çıkarıyorum. Burası sol ön beden. Sağ ön beden. Dış tarafından dikeceğim yine. Şimdi karşılıklı olarak dikeceğim. Evet, buradaki ilk ilmeğin içine giriyorum önce. Biraz daha büyüteyim ekranı. Karşılıklı olarak ilmeklerin içine girerek yapıyorum dikişimi. Şöyle şurada V olarak kapattığım ilmekleri bunun dış tarafındakinden alıyorum bir tane. Karşı tarafında yine dış tarafından alıyorum. Her ikisinin de dış tarafından alıp dikiyorum. Bir buradan, bir buradan. Bir buradan, bir buradan. Bu iğnelerin uçları küt olduğu için bazı yerlere girmek biraz zor oluyor. Evet, karşılıklı olarak girdim ve bunlar da böyle karşılıklı gelmiş oldu. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Omuzu ben bu şekilde birleştiriyorum. Siz istediğiniz şekilde birleştirebilirsiniz. Örerek de birleştirebilirsiniz. Ya da tığ ile de birleştirebilirsiniz. Daha önceki videolarımda her şekilde birleştirmeler var.
Nasıl tercih ederseniz o şekilde birleştirebilirsiniz. Ben seviyorum böyle dikerek birleştirmeyi. Şuradan şöyle içeri alıyorum ipimi. Buradaki bu ipimle bağlıyorum. Şurada bir kez sıkılamak istiyorum ipimi. Evet, birazcık yürüteceğim. Diğer tarafı da aynı şekilde dikip yan dikişlere geçeceğim. Şu ipimi de tığ ile birazcık yürüteceğim. Burası tamam. Şimdi ben diğer tarafı da dikeceğim. Ondan sonra da kenarları dikeceğiz. Şimdi yan dikişini yapacağım. Bu tarafı dikmek için arka bedene başlarken ip bırakmıştım. Eğer siz ip bırakmayı unutursanız başka bir iple dikersiniz. Ekranı yaklaştırayım birazcık. Evet, şimdi yine dış taraftan dikiyorum. Haroşa dikişiyle dikiyorum. Şurada en alttaki ilk ilmeğin içine giriyorum. Şöyle önden girdim. Burada da ilk ilmeğin içine giriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradaki haroşa dişine girdim. 1. Buradaki de ilk haroşa dişi burası. Evet, yine karşılıklı olarak haroşa dişlerin içine girerek dikiyorum yan tarafı. İpimi biraz fazla uzun tutmuşum. Evet, bu şekilde dikerek kol altına doğru ilerleyelim. Arada bir şöyle uçtan tutup bu şekilde sıkılıyorum. Yeleğin yan dikişini yapıyorum. Haroşa dikişi yapıyorum. Şimdi şurada düz örgüye başlamıştım. Buraya kadar dikeceğim. Yani 2 diş kalmış. Bu tarafta da yine aynı şekilde 2 diş.
Evet, şu birincisi. Şu da ikincisi. İğnemi içeri alıyorum. Şuradan haroşa dişinden içeri girdim. Burada ipimi bir tane sabitleyeceğim. İpimi bir kez daha sabitliyorum. Ve haroşa dişlerin içinden birazcık yürütüyorum ipimi. Evet, bu kadar yeterli. İpimi kestim. Ve bir tarafını dikmiş oldum. Evet. Şimdi diğer tarafı da dikeceğim. Düğmelerini de dikip geliyorum. Evet, yereğimiz bitti. Çok minnoş, çok tatlı oldu. 0,6 ay ölçüsünde oldu ve santim olarak ölçüsünü de videonun başında vermiştim zaten. Bir yumaktan daha az ip gitti bu yeleğe. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.